Gezegenimizin enerji dengesi, Güneşten gelen kısa dalga radyasyon ile yeryüzünden yayılan uzun dalga radyasyon arasındaki karmaşık etkileşimle sağlanır. Bu süreç, Dünya'nın yüzeyinde sıcaklıkların dağılımını belirler. Özellikle ekstrem soğuk bölgelerin oluşumu, bu enerji alışverişinin bir sonucudur. Bilim insanları, bu alanları inceleyerek iklim değişikliği ve atmosferik süreçler hakkında önemli bilgiler elde eder. Enerji dengesinin bozulması, küresel iklim üzerinde ciddi etkiler yaratabilir. Dünyanın en soğuk bölgeleri, kalıcı bir sivil nüfusun olmadığı, zorlu koşullarıyla bilinen yerlerdir. Bu alanlarda genellikle yalnızca bilim insanları ve teknik ekipler, araştırma istasyonlarında görev yapar. Issız buz platoları ve uçsuz bucaksız kar örtüsü, insan yaşamı için son derece elverişsiz bir ortam oluşturur. Ancak bu zorlu koşullar, meteorolojik ve astrofiziksel araştırmalar için eşsiz fırsatlar sunar. Bilim insanları, bu bölgelerde dünyanın iklim sistemini ve evrenin sırlarını keşfetmek için çalışmalar yürütürler. Ekstrem soğukların meydana gelmesi için birden fazla veofiziksel faktörün bir araya gelmesi gerekir. Yüksek enlem ve yüksek irtifa, atmosferik duranlık ile birleştiğinde, bu bölgelerde sıcaklıkların hızla düşmesi mümkün olur. Radyatif soğuma, gece boyunca yüzeyden ısı kaybını artırırken, sıcaklık terselmesi ise soğuk havanın yüzeye yakın kalmasına neden olur. Bu süreçler sonucunda, özellikle kutup ve dağlık bölgelerde ekstrem soğuklar gözlemlenir. Tüm bu faktörlerin senkronize çalışması, yüzey sıcaklıkların kısa sürede ciddi şekilde azalmasına yol açar. Antarktika, sahip olduğu ortalama yüksekliği ve kalın buz örtüsüyle, dünyadaki en zorlu iklim koşullarını barındırır. Kıtanın Doğu Antarktika buz örtüsü, sıcaklıkların fiziksel yaşamın sınırlarının çok ötesine düştüğü bir soğukluk sunar. Bu bölgede, canlıların hayatta kalması neredeyse imkansızdır. Antarktika'nın bu özellikleri, onu hem bilim insanları hem de doğa meraklıları için eşsiz bir araştırma alanı haline getirir. Vostok İstasyonu, Antarktika'nın en zorlu koşullarında konumlanmış önemli bir araştırma merkezidir. Kriyosfer bilimi için kritik veriler sunan bu istasyon, yarım asrı aşkın süredir çalışmalarını aralıksız sürdürmektedir. Burada elde edilen veriler, dünyanın en düşük sıcaklıkların kaydedilmesine olanak tanımıştır. Vostok, iklim değişikliği ve buzulların dinamikleri hakkında bilim insanlarına eşsiz bilgiler sağlamaktadır. 21 Temmuz 1983'te Antarktika'daki Vostok İstasyonu'nda ölçülen 89,2°C, dünyanın kaydedilmiş en düşük doğal hava sıcaklığıdır. Bu olağanüstü soğuk, kutup vorteksinin etkisi, radyatif denge ve atmosferdeki duranlık gibi bir dizi meteorolojik faktörün birleşimiyle ortaya çıkmıştır. Böylesine düşük sıcaklıklar, yalnızca Antarktika gibi izole ve ekstrem iklim koşullarına sahip bölgelerde gözlemlenebilir. Bu rekor, gezegenimizin iklimsel çeşitliliğini ve atmosferik dinamiklerin önemini gözler önüne sermektedir. Vostok Gölü, Antarktika'nın derinliklerinde, yaklaşık 4000 metre kalınlığındaki buz tabakasının altında gizlenmiş devasa bir buzulaltı göldür. Bu göl, milyonlarca yıl boyunca atmosferden tamamen izole kalmıştır. Bilim insanları, Vostok Gölü'nde yapılan keşiflerin, dünya dışı yaşam arayışında önemli ipuçları taşıdığına inanıyor. Özellikle astrobiyoloji alanında, gölün ekstrem koşulları ve izole ekosistemi, başka gezegenlerde yaşam olasılığını anlamamıza yardımcı oluyor. Vostok Gölü'nün sırları, hem dünyanın geçmişine hem de uzayın derinliklerindeki potansiyel yaşama ışık tutuyor. Vostok İstasyonu'nun lojistik operasyonları, Antarktika'nın zorlu koşulları nedeniyle dünyanın en karmaşık tedarik zincirlerinden biri olarak kabul edilir. Burada, malzeme ve ekipmanların güvenli bir şekilde ulaştırılması büyük bir titizlik gerektirir. Yeni kışlama kompleksi, bu zorluklara karşı enerji verimliliği sağlayan modern teknolojilerle inşa edilmiştir. Ayrıca, personelin yaşam kalitesini yükseltmek için konforlu ve işlevsel alanlar sunulmaktadır. Bu gelişmeler, istasyonda çalışanların hem güvenliğini hem de verimliliğini artırmayı hedeflemektedir. Uydu teknolojilerinin gelişmesiyle birlikte, Vostok'un ötesinde Dom-A, Dom-F ve Ridge-A gibi daha yüksek ve daha soğuk bölgeler keşfedilmiştir. Bu alanlar, dünya üzerindeki en düşük sıcaklıkların ölçüldüğü noktalar olarak dikkat çekmektedir. Elde edilen veriler, gezegenimizin termal sınırlarını yeniden tanımlamamıza olanak sağlamaktadır. Bu bölgeler, iklim araştırmaları ve atmosferik süreçlerin anlaşılması açısından büyük önem taşımaktadır. Uydu verileri, Antarktika'nın yüksek sırtlarında sıcaklıkların 98°C'ye kadar düştüğünü göstermektedir. Bu olağanüstü düşük değerler, atmosferde sera gazlarının bulunmaması nedeniyle gerçekleşen radyatif soğuma ile açıklanıyor.
Radyatif soğuma, dünya yüzeyinin ısısını uzaya yayarak sıcaklığın hızla düşmesine neden olur. Antarktika'nın izole ve kuru atmosferi, bu sürecin etkisini daha da artırmaktadır. Bu bulgular, gezegenimizde kaydedilen en düşük sıcaklıkların nasıl oluştuğunu anlamamıza yardımcı oluyor. Röntgen A, atmosferik kararlılığı ve son derece düşük su buharı miktarı sayesinde, astronomi gözlemleri için dünyadaki en uygun noktalardan biri olarak kabul edilir. Bu benzersiz koşullar, gökyüzünün daha net ve kesintisiz izlenmesine olanak tanır. Higgs teleskobu, Röntgen A'da konumlandırılarak galaktik yıldız oluşum süreçlerini detaylı bir şekilde gözlemlemektedir. Bu gözlemler, evrenin yapısı ve yıldızların oluşum mekanizmaları hakkında önemli bilgiler sunar. Plato İstasyonu, Antarktika'nın en soğuk noktalarından biri olarak kısa süreli faaliyet göstermiştir. Burada kaydedilen düşük sıcaklıklar, istasyonun iklimsel açıdan ne kadar zorlu bir bölgede kurulduğunu gösteriyor. Lojistik zorluklar nedeniyle kapatılan istasyon, potansiyel olarak Vostok istasyonu ile yarışabilecek kadar ekstrem koşullara sahipti. Bugünse, bilimsel geçmişi ve iklim kayıtlarıyla Antarktika'nın unutulmuş soğuk noktaları arasında yer alıyor. Concordia istasyonu, Antarktika'nın zorlu koşullarında uzay görevlerinin etkilerini araştırmak için önemli bir merkez olarak hizmet vermektedir. Burada, uzun süreli izolasyon ve aşırı düşük sıcaklıklar, astronotların karşılaşabileceği psikolojik ve fizyolojik zorlukların benzerlerini sunar. Araştırmacılar özellikle hipoksi, yani düşük oksijen seviyelerine maruz kalmanın insan sağlığı üzerindeki etkilerini inceliyor. Ayrıca kışlama sendromu, uzun süreli kapalı ve izole ortamlarda ortaya çıkan ruhsal ve bedensel değişiklikler açısından detaylı olarak ele alınıyor. Bu çalışmalar, gelecekteki uzay görevlerinin daha güvenli ve verimli planlanmasına katkı sağlamaktadır. Kuzey Yarımküre, dünyanın en soğuk noktalarından bazılarına ev sahipliği yapar. Grönland buzul kalkanı, kalın buz tabakalarıyla ekstrem soğuk rekorlarını elinde bulundururken, yüksek dağ zirveleri de düşük sıcaklıklarıyla dikkat çeker. Bu bölgeler, Arktik ikliminin sınırlarını zorlayarak sert hava koşullarının hakim olduğu alanlar oluşturur. Özellikle kış aylarında sıcaklıklar, insan yaşamı için oldukça zorlu seviyelere ulaşabilir. Bu nedenle, Kuzey Yarımküre'nin bu ekstrem bölgeleri, iklim araştırmaları ve çevresel gözlemler açısından büyük önem taşır. Grönland'ın zirvesinde bulunan Klink İstasyonu, 1991 yılında kaydedilen 69,6°C ile Kuzey Yarımküre'nin en düşük sıcaklık rekorunu elinde tutmaktadır. Bu olağanüstü düşük sıcaklık, istasyonun yüksek rakımı ve atmosferik izolasyonu sayesinde gerçekleşmiştir. Yüksek irtifa, havanın daha ince ve soğuk olmasına neden olurken, atmosferik izolasyon ise dış etkenlerden koruma sağlamaktadır. Bu koşullar, Klink İstasyonu'nu dünyanın en soğuk noktalarından biri haline getirmiştir. Summit Camp, Grönland'ın coğrafi zirvesinde konumlanmış ve yıl boyunca faaliyet gösteren bir araştırma üssüdür. Bu kamp, zorlu iklim koşullarına karşı geliştirilen mühendislik çözümleriyle öne çıkar. Araştırmacılar burada, iklim değişikliğinin bölgedeki dramatik etkilerini gözlemleyerek önemli veriler toplar. Eriyen buzullar ve değişen sıcaklıklar, küresel iklimin geleceği için kritik ipuçları sunar. Summit Camp, hem bilimsel çalışmaların merkezi hem de çevresel değişimlerin canlı bir gözlem noktasıdır. Denali Dağı, yüksek enlemi ve düşük atmosferik basıncı nedeniyle dünyanın en soğuk dağlarından biri olarak bilinir. Zirveye yaklaşan dağcılar, burada ekstrem hava koşullarıyla karşılaşır. Özellikle rüzgar soğuğu, sıcaklıkların çok daha düşük hissedilmesine yol açar ve bu durum geçmişte birçok ölümcül olaya sebep olmuştur. Denali'nin sert iklimi, dağcılık deneyimini hem fiziksel hem de psikolojik olarak zorlaştırır. Bu nedenle, dağa tırmanmayı planlayanların hazırlıklı ve dikkatli olması hayati önem taşır.